Gong. Yeah, that's nice. gong sound. Yeah. Itu Nice. Oma. Baru suara gendangnya. And small drum. Oh yeah. Yeah. What's the other string? Yang satu juga yang ini. Biasanya kalau di Nyes dulu ada mereka pakai 2 gong, maka disebut itu pamairua. Oh, sama. Jadi satu di depan, satu belakang. Jadi bergantian begini. Oh, iya. Oh, Hey, ono matua, ha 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 ha. Datang lari, datang mainan. Hey, hey, hey.